Армысыздар, құрметті көрермендер, бүгінгі күн тек жақсылық, бақыт, қуаныш әкелсін барлықтарыңызға. Мен есім Ботан, Астана қаласынан болам. Success Factory компаниясының акциялары жөнінде айта кетейін. Акция деген не, оны қалай алуға болады деген сияқты. Success Factory компаниясы былтыр 3 жылдығында компанияның осы виртуальный мир деген цифрлық платформаны әзірлеуді бастады. Бұл дегенің жаңағы виртуальный мир взгляд дейді орысша, зевью ағылшынша. Бұл 200 мемлекетті цифрландырып 3D форматпен соның акцияларын сатуды бастады. Акция төрт түрлі болады: 125 евро, 250 евро, 500 евро, 1000 евро. Әр мемлекеттің акциялары әртүрлі. Міне осы инвестицияға өз үлестеріңізді қосу арқылы сіздер ертеңгі күні сол 23 жылы официальный запуск болады. Сол кезде өздеріңіздің салған ақшаларыңыздың дивиденд сияқты үлестеріңізді алатын боласыздар. Осы керемет мүмкіндікке барлықтарыңызды шақырамын.